Chrokna changgipa, git ring·rakgipa, a·gilsak gimikko mingsing mingkamako man·gipa sawachim Michael Jackson. Dakpile biade, disaonin dakpile gongget gongget dakpile chroka dakna changaharo. Dikimina biade chonmit ong·ode biade niba nigru jat hakon knirangan pusel dangdang daka, mikkangrangan gisimaha, dal·jokaha bikoara me·chik dakemina bokimingna bikoara name sile nikaijok. Mikkang surgery ka·ahakon aro biade. Dikimina biade wa·dingko indidaka gita indakpila gita dakemina biade chroknade changbebeaha. Budurangko indaka dakpilen. Io biade nombrok nombrok dakpilen chrokna changaha. Indakoba bia mai bilsio biara atchiaha. Biade 1958 bilsini August 29 tariko biara atchiahana biade. Indikimina biade 2009 June-ni 25-on siskajokai. Baita bilsi tangjok hisape niaibo. Bilsi 51-rang gapnokon. Dikiming biade 2009 bilsio siba, da·o 2023 ong·pilongjok. Arimjok, biwalde arimjok. Indike dakemingna aro Mizoram state-o bini mimang ong·kate chrokongana aro aiao manderang agantokonga, agana ong·ja, nikba niktokongaan, manderang bang·e bang·e watonga. Bini jabirong bini mimangha ong·kate chrokongana. Bia ganjan chrokaba chrokbebea. Indoba mikkang bimang gana chinade mimang niharo. Haida mikku bela dakgiparangan, jatu montu dakgiparangan, maiaba pilaki dakgiparangan bini jako jabirongko okamate chroketongjokma, mai andakongjokma, han haijongjok, chrokade chrokbebeongaan. Aiya, nichimbo iako anengde, chrokbeonga ian. Ujabe, Michael Jackson bebeanbe. Ia chroka man·chade bien, indakoba mimang ong·anigimin dakpile rongpenrangba namjajok, aro mikkangrangba mimang gita dakaijok. Maina Michael Jackson-ni mimang hajokona, bini jabirangko chrokajokona. Nonga buani hanakon.